Hey, ¿qué tal amigos de YouTube? Bienvenidos a mi canal, yo soy Ricardo. Gracias por estar viendo este video. Hoy, el video de hoy va a ser de un carro a control remoto. De hecho, es un carrito a control remoto que ya hice un video de él hace como un mes y medio. Es este que está aquí abajo. Es el Kyosho Alpine GT4. Lo vamos a modificar, le vamos a poner sus luces. Ya viene preparada la carrocería para ponerle las luces, pero no trae las luces el kit. Le vamos a poner unas llantas Bristol, no sé cuál de estas dos ponerle, si las oscuras o las cromadas, ya veremos. Y le voy a instalar un sistema de generador de sonido electrónico que genera o imita el ruido del motor. De hecho, aquí tengo varios de estos porque me gustó cómo suena. Le voy a poner a todos mis carritos de control remoto este sistema. De hecho, te lo voy a mostrar, vamos a ir viéndolo. Tiene 10 sonidos, tiene buena potencia y se alimenta del mismo recibidor. Me gustó. De hecho, ya hice un video usando uno de estos del Fórmula 1 que tengo aquí. Me gustó cómo suena. Pues quédate aquí conmigo, amigo, y vamos a darle. Como les comenté la vez pasada, este modelo ya trae preparado las bases nada más para meter los LEDs para las luces de atrás, y también ya trae la base preparada con tornillitos para nada más insertar los LEDs. Aquí hay dos opciones: comprar el kit que viene especialmente para el modelo, que vale como $21, o hacerlos tú mismo. Yo decidí hacerlo yo mismo porque es muy fácil. Son 4 LEDs nada más. Lleva en el positivo una resistencia de 330 ohms para que no se quemen los LEDs, porque si los conectas directamente a los 5 volts que manda el recibidor, se calientan y se pueden fundir. Entonces, con una resistencia de 330 ohms limitas la corriente y evitas que se quemen los LEDs. Vamos a instalárselos. Ahora lo que hay que hacer es insertar el LED en el hoyito que está aquí de la base de la unidad, como se ve aquí así, e insertar el segurito con el tornillo que va a sostener el LED. Bueno amigos, así es como quedan ya los 4 LEDs instalados y atornillados con sus seguros. El cable que está aquí va a ir a uno de los canales del recibidor. Va a tomar el mismo voltaje que tomaría hacia el servo, nada más que en este caso va a ser hacia la luz. Son como 5 volts. Aquí va intercalada una resistencia de 330 ohms del lado positivo para no quemar estos LEDs. Ok amigos, y ahora vamos a abrir la unidad que genera el sonido del motor para instalársela al carrito. Yo recomiendo esta marca. De hecho, esta marca tiene 10 sonidos, es económico, cuesta alrededor de $30, suena muy bien, tiene 2 bocinas y no requiere de alimentación aparte. Normalmente, por ejemplo, aquí en el canal había hecho videos donde usé el SS1 Plus. Esa requiere de una alimentación aparte, obviamente, que es un poco más potente que pero en realidad no se oye nada mal, se oye fuerte. Entonces, vamos a abrir aquí el paquete, vamos a ver qué es lo que por ahí, para ver lo que trae incluido. Como les había comentado, son 2 bocinas. En esta cajita viene el circuito que controla las bocinas y genera el sonido, el efecto. Por este lado trae un control de volumen para subirle y bajar el volumen, trae un potenciómetro,
y trae un botón para seleccionar el tipo de sonido que más te guste para tu carrito a control remoto. Creo que son 3 de sonidos de motores de 8 cilindros, diésel, y creo que viene uno de helicópteros y uno de avión, creo. Trae esta Y. Este iría de este lado al canal 2 de recibidor, y de estos dos lados uno iría a esta cajita aquí, y el otro lado iría al controlador de velocidad, el SC. Incluyen todos estos stickers que pegan de los dos lados para adherir tanto el módulo como cada una de las bocinas. Ya que estamos aquí, vamos a ver dónde vamos a poner el módulo y dónde vamos a poner las bocinas. Yo normalmente el módulo lo pongo en la parte de aquí del carrito, y las bocinas a los lados. Las bocinas a los lados puestas aquí y aquí, el sonido es un poco más fuerte, se oye más fuerte porque hace resonancia y se escucha un poco más de lejos. Si tú pones las bocinas aquí en medio, las dos, se va a escuchar un poco más grave el sonido, más ronco, pero no se va a escuchar tan fuerte de lejos, porque yo ya hice pruebas con otro modelo de un próximo video que voy a subir más adelante. Así que yo quiero que se oiga un poco más fuerte, entonces las voy a poner una aquí y la otra acá, y vamos a instalar el módulo conectado aquí. Vamos a ponerlo aquí en medio, como dijimos, el control. Apretamos muy bien y vamos a poner las bocinas aquí a los lados. Creo que las voy a poner así. Quitamos el papel y aquí en esta parte más planita de la bocina de la carrocería, ahí lo voy a poner aquí. Y del otro lado le damos vuelta mirando bocina con bocina, casi la misma altura en esta parte plana del body de la carrocería. Lo ponemos ahí. Y así, amigos, ya como podrán ver, ya tenemos instalado, voy a quedar un poco chocolate de ese lado, ya tenemos instalado lo que es las dos bocinas y el controlador. Y lo que me gusta de este sistema es que lo único que hay que hacer ya es conectarlo directamente al canal 2 a través de la Y y listo. En otros modelos de estos tipos de generadores de sonido tienes que conectar aparte la otra batería y hacer otra conexión y otra cable. No, aquí ya directamente se va a alimentar. Así que traemos nuestro chasis y hacemos las conexiones. Ok, entonces lo único que tenemos que hacer es desconectar del canal 2 que va directamente a este control de velocidad. Lo vamos a desconectar y ahí mismo vamos a conectar esta Y. Conectamos muy bien el cable y lo empujamos. Ahí está ya conectado. Entonces de aquí de la Y salen dos cables. Uno iría al controlador de velocidad para que mande el controlador de velocidad a su vez voltaje al recibidor y a la bocina y se pueda controlar la velocidad. Y la otra iría a su vez, ya estamos aquí acercando la carrocería, con la parte que viene del controlador. Ahí en teoría ya lo tenemos listo. Y nada más tendremos que conectar el set de luces en cualquiera de los canales que estén desocupados. En este caso lo voy a conectar en el primero. Si quisiera que encendieran y apagaran a control remoto, podría yo ponerles un switch, pero en este caso lo único que quiero es
nada más que se encienda. Bueno amigos, pues ya estamos listos para probar. Ahorita en teoría al encender el modelo a control remoto se deben de encender las luces y empezar a trabajar el sonido. Ya tengo por aquí el control remoto, lo voy a encender y voy a encender el modelo para empezar a ver qué tal bien quedaron las luces y el sonido. Para eso voy a alejarme mi micrófono de aquí porque si no se va a saturar, así que desde lejitos me sostiene el micrófono ahí. Ya quité el cable que alimenta el motor para poder escuchar claramente el sonido del generador, ¿ok? Y vamos a encenderlo. Se oye bien, ¿verdad? Se oye bastante bien. Vamos a explorar los sonidos que tiene este modelo. Este es uno de ellos. Vamos a acelerarlo. Se oye muy bien. Vamos a buscar otro. Ese suena como si fuera diésel, motor diésel. No me gusta, no le queda. Este se oye un poco irreal. No le queda el tipo de carro tampoco. Vamos a ver otro. Vamos a probar ese. No me gustó, como que no le queda este. Vamos a probar otro. Suena como a camión. No le queda a este modelo. Diésel. Vamos a probar otro. Ese le puede quedar. Otro más. A ver ese. Ese me gustó, pero se oye un poco bajo. Ese se oye más bajo. Ese se oye como si fuera un motor de 4 cilindros. Se oye como los videojuegos de hace años, de los 80s. Ese es el que me gustó. Ahí vamos a probarlo, vamos a ponerle la carrocería. Y vamos a ver qué tal se oye, vamos a ver qué tal se oye. Bueno, pues ahora vamos a probarlo ya estando conectado el motor para ver qué tanto se oye el motor eléctrico con el simulador. Vamos a encenderlo. Acá tengo el transmisor, lo vamos a acelerar. Y con respecto a las luces, se ve muy bien, veo que brillan bastante bien. Las de atrás no brillan tanto, como son así en línea se ven un poco menos, pero sí también se logran alcanzar a ver cómo brillan. Entonces ya tenemos un poquito más de realismo en este carrito de control remoto, sus luces, sonido, las luces de atrás, y nada más lo que nos haría falta es ponerle sus llantas de drifting, pero eso lo voy a hacer hasta que ya vaya yo a hacer drifting, ya sea este modelo o este modelo. De hecho ahorita lo voy a salir a probar con estas llantas suaves para ver qué tal se oye en la calle, y cuando lo use aquí en el interior, aquí dentro de la casa, le voy a poner sus llantas para hacer drifting. Ok amigos, pues vamos a
correr. Ok amigos, pues hasta aquí este video. Espero que te haya gustado las modificaciones que le hicimos a este bonito carro. En realidad Kyosho es una marca muy a todo dar, una muy buena calidad. Es muy rápido el carrito este, a pesar de que trae un motor con escobillas. Y ya con todas estas modificaciones, como lo pudiste ver, luce más las luces, el sonido. Pues si te gustó este video amigo, regálame un like ahí, suscríbete a mi canal para que estés más enterado de los próximos videos que iré subiendo. De hecho viene una serie de videos de carritos a control remoto. Ahorita quise terminar este que tenía yo pendiente del Kyosho Alpine GT4. Viene otro, un Audi R8 que acabo de adquirir, voy a hacer el unboxing y luego también le voy a hacer lo mismo que a este, ponerle su sonido y ver qué tal se oye. Que la pasen bien, saludos, bye.